Үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, эһиги аһаҕас эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Эһигини ыытааччы Николай Бестинов, онно миэхэ үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Ольга Степанова уонна Мария Новгородова. Аха. Дьэрэ, бүгүн сэрэппиппит курдук биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Дьокуускай куорат мэрин эбээһинэһин толорооччу Евгений Николаевич Григорьев. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Николай, үтүө күнүнэн, күндү Саха мэрин дьоно. Сөп, оттон бүгүн биһиги политикаттан тэйэбит. Оннуттан дьэ бу Евгений Николаевич тус олоҕун, спортка көрүүтүн, ханнык спорт көрүҥүнэн дьарыктаммытын, оннуттан атын интэриэһинэй темалары арыйыахпыт. Онон бу чаас устата биһигини бииргэ буолун. Оннуттан биэрибит иккис аҥарыгар 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн ыйытыылары ылыахпыт. Онон бэлэм олорун. Дьэ кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Дьэ саха тут сахалыы сиэринэн туомунан да хантан кииннээх хантан хааннаах буолаҕыный? Аҕам Николай Семенович Григорьев Бүлүү улууһуттан дьар. Лөкөчөөн диэн дэриэбинэ аймахтарым олороллор Илбэҥэ уонна Лөкөчөөн иккэрдэр Арыылаах диэн айылыктан төрүттээх бу ынтаххан сирэ. Ийэм Чурапчыттан, Чурапчы Мырылаттан дьаллар Хомподоевтар диэн дьиэ кэргэн Тааттаҕа аймахтарбыт Хабакиттар Томойо иһинэбин. Бу кэлэн дьонум Томскайга үөрэнэ дьоннор билсэллэр, онно ыал буолаллар. Онно ийэм манна күлэдии кэлэн миин төрүүр. Төрөөн бараммыт, онтон Чурапчыга төрүүр миин, Дириҥҥэ. Ол кэннэ биэс ыйдаах пар куоракка көһөн кэлэллэр. Оччоҕунан куоракка улаттаҕын дии. Мен куоракка улаатабын, куоракка оскуола оробун, үөрэнэбин. Ол гынан баран хайым буолла да, кыһын буолла, каникул буолла даҕаны мин аймахтарбар Бүлүүгэ, Чурапчыга. Тахсан, хайылыы тахсан. Улахан улахан аймахпыт биһи ийэм 11-ге бииргэ төрөөбүттэр, аҕам эми 11-дер. Олус элбэхтэр эбит. Олус элбэхпит. Чан халыҥ аймах эбиккит. Халыҥ аймахпыт. Аха. Дьэ, оттон биһиэнэ бу туох буоллаҕа дии? Спортивнай биэрии, онон булан дьэ эйигин көрөбүт Инстаграмҥа дьаргын дьону спорттан олох спорду дьэ өрө туппут киһигин диэн бэлиэтии көрөбүт. Уонна дьэ бастаан оттон бу ханнык көрүҥтэн саҕалаабыккыный? Оттон хака эригэр улааппыт оҕо буоларын быһыытынан, уол оҕо буоларын быһыытынан улахан аҥаарбыт тустууттан хаалыр. Ол хаҕана аҕам аҕам тустууну адьахайын интириэһиргээн көрөр. Аҕам улахан фанат. Мин кинитээр күүстээх фанаты билбэппин. Дьэ күрэхтэһии буолла да кини блокнотун таһааран барылын хурунан анализтаан аҕабын аҕалан манна олортоххуна кини икки сутка тохтообокко кэпсиэхэ тустуу туһунан. Тон аҕам миигин бастыы класска орбун кэннэ тустууга оробун Кажинкиҥҥа. Ол хаҕана бу дворец дьиэ суутары күөл үрдүгэр зал баар этэ биир этээстээх. Онно дьарыктанабыт. Онно икки сыл икки толору сыл тустуунан дьарыктаммын. Икки сыл толору дьарыктанан. Ол кэнниттэн буоллаҕына Аджо боксаны билсэбин. Бастаан тайскай бокса, ол кэнниттэн бокса. Дьэ, оттон ити видеоларгын көрдөххө, олох кырдьык икки илиигинэн үчүгэй охсоҕун. Уопсайа хас сыл ити боксаны кытта алтыстын хас сыл дьарыктаннын боксаҕа? Хүрбэччэ сыл буоллаҕа дии. Хүрбэччэ сыл тохтообокко. Тохтообокко. Тохтообокко наар груша, лапа охсулаан дии. Это кожаная перчатка олоҕум арга. Наар дьарыктанаам дии. Аха. Сөп, билигин биһи видеону көрүөххэйин. Аха, видеону көрүөххэйин. Ол онно дьэ Евгений Николаевич хайдах курдук дьэ охсорун биһиги этэ эһиэхэ билиһиннэриэххэйин. Оннуттан бу видеону WhatsApp-ка, Instagram ситимигэр элбэх киһи көрбүт буолуохтаах. Оттон туох дьарык аайы таһараҕын дии. Оннуттан аатырбыт ити аха бу охсолуу дьаҕан. Бу бу туохха панчер диэн клубка сылдьабыт ити. Ити ол панчер панчер тэрийбит хаха оҕолоро үчүгэй баайлар Сидых диэн дьиэ кэргэннэр Филипп уонна Харгы ити кинилэргэ үлэлиир Нурсултан диэн тренер мастер спорта Филипп эмиэ бэйэтэ мастер спорта үчүгэй базалаахтар ну кэлэн кинилэргэ дьарыктанааччыбын. Онтон ити араас биллэр спортсменнары кытта хаацка түспүт буолаҕын дии. Петр Васильев диэн бу сахалартан аан бастакынан бу профессиональнай боксаҕа бэйэтин көрдөрө сылдьар дьэ спортсменмытын кытта бииргэ түспүт хаацкалара хаацкам баар. Аны былаана били ММА көрүҥҥэ эмиэ биһи сулуспут Борис Федоров бу бу тураллар дьэ хаацкаҕа бу тураллар. Онно ити кикбоксиҥҥа Россия үтүөлээх спортсмена, мастера, аан дойду Европа чемпиона Василий Васильев турар ди. Итилерге та хайдах билсибиккини, онно бииргэ дьарытнаапалаах ди. Да, кыах баарына время тиэринен мен те уолтаргыты биге жартынабын. Уолтар, браттар молодецтар. Кинилер билигин бартын уран туран жартына жаллар. Инне гынан миэхэ кинилерте жартанар бэйэбэр олус тухалаах. Миэхэ мен холор өр сылдьартынаам ди. Мен бэйэм бүтэһигэр күрэхтэһэрбэр уже старший зряторга күрэхтэһэн улиэн холор бу ола хаҕала чарылыктаатан жартымаккын. Дьиҥнэ билигин холор күүскэ жартына жар спортсменнар кытта уже физикам петеспет. Выносливость суох. Олен холор эти бу блин эти товарыстар Боря онна Петя миин кытта на чувствовали иллер. Олен холор биһи чубады келен жартынан, ханнянан, этнен хааннан. Тахин бир холор бокснан жартама киэхэ эбэтэр любой неконтактный единоборствон жартама киэхэ тайминг ринкинге химир надо. Келен стресс күн күннää ханааган устаргар. Инегнен холор уолтара хамакка үлэлииллэр онно. Спаррингны хидер булагат ти. Спаррингны ута. Лапа тута хидер булагын, шөй баат курушана хайталы хидер булагын. Көрөгөн астык бу бу көрөбүт видеону. Бу Нурсултан Халыкбаев хидер же. Россия спордун мастера. Кини де бу лапа тута хидер. Бу иккилигинен бэккэ биэттэлигин бытаарахтаабы. Тыас таабыллар ити шөй баатык иһиллэр олох шөй баатык туң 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 гына шөй баатык иһиллэр. Аха. Сөп, оннуттан күрэхтэһин сылдьыбытын дуо? Күрэхтэһин. Туох ситиһилэрдээххиний? Улахан киһи маннык киһини соһутар ситиһи хоох. Тоҕолор эрэ мин Москва үөрэнэрим тухары Москва чемпионаттары кыттааччыбын. Студенттар быыстарыгар, техническай вузтар быыстарыгар сборнайга баарым. Уопсайына уопсай онтон биохонча биохонча таххыбытым буолар ингэ. Онтон күрэхтэһии хырыллыытын ааспыт киһибин. Аны бу түһэриитэ сбор. Аны аны булан боксера болбакка ити кроссфит көрүҥүнэн эмиэ дьарыктанар эбиккин дии. Кроссфит ити штанганы көтөҕүү туох араас ити. Ити аныгы көрүҥүнэн бу дьарыктанар. Бу кроссфит дьиҥинэн спордунан дьарыктанар киһиэхэ хайа эрэ кэмигэр наадалаах буолар. Холор иһин бир объем ыларгар уонна функциональный хайдаргар ити эргиллэ сылдьар цикличное упражнение оҥолорун иһин бир туһалаах. Инньэ гынан бириэмэ көмүн көҥүлүүр эрдэҕинэ, бириэмэ көҥүлүүр эрдэҕинэ мин холобур күнэ дьарыктанабын. Ардыгар күҥҥэ иккитэ да дьарыктанааччыбын. Онно холобур ити күнүн хынньата-хынньата бокса эбэтэр кроссфит, бокса, кроссфит, бокса, кроссфит инник типа кроссфит движение Дьокуускайга хайдыбытын кэннэ сыдьан хаалаабытым. Кроссфитым буоллаан эти спортбаза диэн Лермонтова бар клубка дьааччыбын. Онно эмиэ уруккута тайскай боксан дьарыктаммыт Кирилл Дворников диэн уол дьарыктыыр нуучча уола. Ол кинилиин оттон брат эмиэ миэхэ. Еще баты дьартыын Ото бу эн ыгын ыгым графиккар дии холобур билин үлэн олус элбэх буолаа дии. Мунньах үөһэ мунньах, онтон иһин бир дьиэ кэргэннээххин, онтон ону хайдах быс булаҥҥын күҥҥэ иккитэ да дьарытынабын диэтин дии. Хоох, ити билигин иккитэ хоох хомойох. Ити холор билигин мин эйиэхэ тем Николай маннык мен бу бу неделя бу неделяҕа иккитэ дьарытынан баран ну сенен Иккитэ иккитэ эрэ дьарытынан баран. Ол да элбэх курдук дигинэн ди. Баҕалаах булахына быыс булаҕын. Хим бир булаҕын. Хим бир булаҕын. Булгуччу булуоххун наада тоҕо диэххинэ аныгы үйэҕэ уопсайынан механа бар, механа бар. Эр киһи эт-хаан өттүнэн хайдылаах буолуохтаах. Эн бу билиҥҥи үйэҕэ токуйдатар, киһини токуйдатар, киһи бэлэм буолар түргэнник бэлэм буолуоххун наада. Нууччалыы эттэххинэ мир меняется очень быстро. Онно уонна эппиэттээрдии эн таһымын бэлэм буолуон наада. Этин хаанын хайдыылаах буоллаҕына эн на гормональном уровне тестостеронун элбэх буолар, эн токуйдуурун чопчу буолар, эн этерин күүстээх буолар, эн дьону хараҕар куттаммакка көрөр буолаҕын, эр киһи буолаҕын, эр хоһун буолаҕын. Ол барыта физикаттан таххар. Ол иһин эт хаан өттүнэ хайды эр киһиэхэ булгуччу баар буолтаах диэн мен бэйэм тус санаам. Оттон холобур бэйэн дьарыктанаҕын, онтон спорду кэтээн көрөҕүн дуо? Аҕан аҕан эттин дии, аҕан олох статистиканы барыта хуруна сылдьар, туох баар күрэхтэһиини көтүппэт диэтин дии. Оттон бэйэн төһө интириэһиргиигиний? Төтө аҕам аҕам аһары барытын лайспит бээтиэр. Ол биһиэхэ хаалларбатах мен холор дьикти баайты аҕам тустууну не көрөр. Братым братым буллан бигэ братым UFC-ни эми оннук же көрөр. Эти колор майгынаһаллар да биттен киһи көрөр. Биддere тустууну көрөр, биддere уланы олох оны барапын UFC туһунан ыйыттын дааны мыма туһунан Бартын билэр. Хантан ким киннээн төрүттээн хаста ыал буола жутун хаста дөйө жутун барын билэр. Дьэ, мин буллаана чэ мин көрөрүм диэн мин холор дьэ бу биһи хахаларбыт ханна эрэ күрэхтэстэхтэринэ булгуччу көрөбүн. Ону баас көтүппэппин. Ерегин болон туох болон ону хаһатаантын ынырык элбэх хаатыр тустуук табаарысыдаахпын осынан те дюсуша три уолаттара мин хассы уолаттара миннэр кыра бырааттар арыйа уон аҕыс уон сэттэ сыллаахтар бары табаарыстарым. Олорго дьаһан булла. Олорго тусталар хаана кинилерге дьэрэтин билигин онтон бэйэбит Петров Былаачык бэйэтэ тренер буола сылдьар. Олор отон оннук тустуу буолла дааны, бокса буолла дааны хахалар ханна баалларын көрөбүн. Улахан спорду көрөөччүгэн эти ММА эйгэтигэр время баар буолла көрөбүн интэриэһинэй миэхэ бэйэбэр. Оча Петров Владислава кытта билсэҕит дии. Билин оҕолорго республика сүүмэрдэмэ хамаандатын тренери. Билэбин, билэбин. Элбэх элбэх спортсмен. Биһи осунтан спортсменнар бэйэбитин хим билсэбит. Э, наһаа үчүгэй эбит. Аха. Аха. Сөп. Онтон боллаҕына бэйэн дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ. Мин Хас оҕолооххунуй? Үс оҕолоохпун. Икки кыстаахпын, биир уоллаахпын. Кырачааным уол. Билигин хэтте интолар сылдьар Тимур диэн. Хэтте инди. Э, кырачаан киһибит. Кырачаан хэтте интолар сылдьар онно ол уолбар эрэлим улахан. Аҕатын туйаҕын хатара диэн. Өр кэтэһэн баран кэллэ уол. Улахан кыһым он төрт астаах. Э, улахан ки паспордаах киһи. Паспордаах киһи. Быйыл паспорлан баран дьабыт иннигинэн. Онто биир кыһын хас астаах? Биир кыһым эмиэ кырачаан. Билигин биир хаас аҕыс биир хаас тоҕус ийэ буолла. Ээ, уча утуу хубу төрөөбүттэр. Утуу хубу төрөөтүлэр дьиэ иһигэр барыта оҕо хаһыыта-хаһыыта наһаа үчүгэй. Оһуобай был. Оһуобай. Билигин чана многодетнай буолбуккун дии, ыал буолбуккут. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, бүгүн биһиги студиябытыгар дьэ Дьокуускай куорат мэрин эбээһинэн толорооччу Евгений Николаевич Григорьев ыалдьыттыы олорор. Биэрибит иккис чааһыгар дьэ халгыы кэпсэтиэхпит, ол кэнниттэн дьэ ыйытыылары ылан саҕалыахпыт. Онон ханна да ыраатыман, биһиги эфирбитин салгыы көрүн диэн ыҥырабыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү радионан истээччилэр уонна күөх экранынан көрөөччүлэр эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн санатабын биһиги студиябытыгар Дьокуускай куорат мэрин эбээһинэһин толорооччу Евгений Николаевич Григорьев ыалдьыттыы олорор. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Сотору кэминэн режиссердарбыт Мария Новгородова уонна Екатерина Голикова телефоннары ылыахтара. Ол иннинэ биһиги эми бэйэбит ыйытыыларбытын биэриэххэйин. Дьэр оттон ол оҕолоннум диэтин дии хэттайдаах. Онтон эн эн ааҕар дии бу холобура аҕа бу уол оҕону иитиигэ аҕа оруола төһө оруоллааҕый? 99 бырыһын. 99 бырыһын. 99 бырыһын хөптөөх иитии буоллаҕына мин санаабар уол оҕо оҥорорго уол оҕо оҥорор эн холоор оҕо буолан үүнэрин таһаарыаххын сөп уол оҕо оҥороргор хас биирдии аҕа бэйэтигэр эппиэттиэхтээх эн кими үүнэрин таһаарыаххын баҕараҕын диэн бэйэн ол кинилэрин такайан буолбатах дьиннээх күүстээх үлэ бэйэҕэр барыахтаах эн бэйэн холобургунан уолгун сөптөөх хулус курдук сырдатан дьарыктаах. Ол аҕам маннык гынар, ол аата мин маннык гынатаахпын. Холор аҕам испэт, аһаабат, аҕам дьоҥҥо киһилии сыһанар, аҕам спордунан дьарыктанар, аҕам дьону убаастыыр, хаастаахтары убаастыыр. Оччоҕуна холор уолгун кытта бииргэ алтыһартахына Бэйэҥ холобургунан диэ. Бэйэҥ холобургунан. Эн оҕону ол маннык гынатаахын диэн этэрин мин анаабар туһа тоҕо. Аҥардас тылын этэн туох диэн. Ол иһин холобур 99 бырыһыан диирим мин санаабар уол оҕо аҕатын нууччалыы эттэххэ кумир курдук көрөртаана аҕаҕар аҕа быһыытынан эн киниэхэ атас состор доҕоро буолтааххын чугас доҕоро буолтааххын. Көмүскөбүлэ буолуохтааххын, холобура буолуохтааххын. Оччоҕуна мин санаабар кими иитиэн баҕара таһаараргыттан таһаараргытааххын. Бэйэн оннук же буолуохтааххын. Онтон эн аҕан, эйиэхэ холобура, эйигин хайдах ииппитэ? Холобура, хорох дьоннор хайыллар ди бу уол оҕону олох мөҕө сылдьыахтааххын, таайа дьиэхтааххын. Хорохтор булана хоох ону кытта мөккүһэллэр ким да хайдах таанан оҕону инник таһайыахтаах барытын бэйэн эмиэ холобур буолаҥҥын сүбэнэн аманан көмөлөс. Эн эн аҕан хайдах иитэр этэ эйигин? Мин оҕо дьон мелик паэтим. Инне гынан онтон хим бир мөҕүллээһин өттө чыпчакайынан таһайлааһын өттө бир ол баар этэ баар этэ ол ханна да туора барарка ол ол эмиэ баар буолтах эн холобур этин аһыйбатаан эмиэ өйдөөбөккүн Ол холобурунан холобургун, ну, куһаҕан оҥордоххуна, оттон оҕо барыта куһаҕан оҥорор. Уол оҕо куһаҕан оҥорботоҕо диэн оттон дьикти буолар. Хим бир, хим бир улаатарын тухары, олоҕун холун тухары ханна эрэ сыаҕан тугу эрэ хайыгын онно ол отой кыра эрдэххинэ быһаарар өйдөбүлүн өйдүүлүккүнэ бу куһаҕан диэн сигнал биэрэргэ таһайылларын туох да куһаҕан уох диэн Онтон ити спортка бараргар ди эйин аҕан биэрбитэ дуу бэйэн баҕаҕынан барбытын оҕолору батыһан дуу Бастакы класска барарбар барыта бииргэ булаабыта. Аҕам да дьин биэрбитэ, ону таһынан кылааһам оҕолоро барбыттара. Мен ити ягынга беримитим. Туоҕутары дворец детства бар этэ. Оны күөл утары ол зал буттура баһаам учугасты. Бэйэбит физкультура зала хуох, ол иһин холоор бары бииргэ онно барабыт. Онтон оннук онно тустууга халаалабын, дьарыктанабын икки сыл. Онтон боксаҕа барааһынан уже эмиэ дьылҕа бэйэтэ аҕалбыта диэххэ мен бастакы тай бокса тренерим Черкахан Илья Афанасьевич ол ырааҕынан уруу аймаҕым буолар. Эми биир хайын ол бар аймахтар уруулар аймахтар көссүүлэригэр дьэ онно убайдарбын бырааттарбын кытта киһини биһини ылан манна Янцы залыгар ыҥырбыта дьарытына. Дьэ онно биһи барыта ол кыра кырачаан дьоно тиийдэппит. Онно хайынын онно Илья Афанасьевич дьарытынан баран то уже дальше ол кожаный перчатканы кытта алтыһан баран арахсыбакка дьоп. Сөп. Онтон де булка алка хайдах сыһынаҕына балтааһыҥҥа бар балтыырым булуу бар бултуурум Бултка бултка сыһыан үчүгэй. Бултка время баарын тухары киһи эр киһи бу хаха этинэрин айылҕатыгар таххан айылҕаны кытта алтыһан олоҕун токуйданан сааһыланан кэлэрэ олус үчүгэй дии саныыбын. Ол гынан баран бултка дьэн сиир аһыыр дьону кытта дьуоппун мин. Аргыны уопсайан бэйэм утарабын. Аргыны испэппин. Уонна аргылыыр дьону кытта сатаан дьуоппун мин. Ол иһин холор олус туохпун. Хыдьар дьонум олус ахсааннаах. Бу холор убайдарбын кытта барабын. Таайдарбын кытта таайдарым холор онно эмиэ арыгыны испэт дьоннор тахаммыт эһэбит үүтээнигэр хахыйахха тааска Чурапчыга Амма өрүс кытылыгар андылааччыбыт андыга дьэ доҕортом неделя неделянан кэтэһэн сатаан кэлэрин аҕырымнаан Хаамай тулуурдаах дьоннор бултара дьэ хороҕор неринэн кэлбэт кэлбэт бултуйбакка барыхан кэлбэт кэлбэт оннук булан турардаах 2 сыл 2 сыл тухары дьэ оҥостоон бэтэ буларын отпуска кэмин тиийэм дьэ онно андынан харахтаабакка да түннэҕим бултун да иһин бир туга буолла кини эн да бу бултка сылдьан ыларын ылбатын биллибэт ону уллана эн бараргыттан уже үөрдэ үөрэ бу бараҥҥын чугас дьоҥҥун кытта күннээҕи олохтон тэйэн алтыһан бу аҥардас олорон сааҕын ыраастыырын кэпсэтэ кэпсэтэ сэлэһэ сэлэһэ онтото үрдээх үчүгэй балык өттүөр буоллаҕына мин бииргэ үөрэммит оскуола бииргэ үөрэммит табаарыстарбын кытта хайынын аайы хатас ыныраа өттүгэр баран көрсөһө таарыйа балыктыыбыт чэ онно ол аатар балыктааһын плов буһараһына хайаһына күннээҕинэн кэлэн барабыт уонна ол кэннэ балыктаабаппын быйыл бу эмиэ чугас дьонум кыһыҥҥы балыкка дьаһартыла биирдэ үрдээҕин интэриэһиргээтим бириэмэ бириэмэ көҥүллээтэҕинэ аа-дьуо балыктыам этэ балыктыыр үрдээх үчүгэй эбит мин санаабар динамиката суох буолуо дии санаабытым гынан баран бэйэтэ ис иһигэр киирдэххинэ үрдээх интэриэһинэй онтугута мантыга это дьэ алдьархай үрдээх камералар ахтар туохтаахтар дьонно. Киһи киһиэхэ кэпсээбэт. Билигин Бродников диэн бар YouTube блогер ол Көрөн, көрөн. Ол кэннэ көрбүтүм мин. Аҕыйах серияны көрөн турардаахпын. Сөп. Оту бу бар булдаҕа дии. Аҕа оруола диэн. Холобура эн аҕан спорт фаната диэтин дии. Онно эйигин бу үүннэрэн, үөрэхтээн, баамонканы бүтэрбитин дии. Уонна үчүгэй үөрэхтээн, аны олох чөл олоҕу тутуһар эбиккин дии. Олох испэт эбик. Ону иһэр аһыыр дьоннору сөбүлээбэт эбиккин киниттэн тээһэ туспаһа дьарык. Уонна кроссфит көрүҥүнэн дьарыктанаҕын, аны боксанан хүрбэттэн тахаһыл дьарыктанным диэтин дии. Онон кырдьык сөптөөх уолга хирдээтэҕэ дии. Ону бээ ула мин төрөппүттэрим миэхэ олоҕум тухары холобур онно киэҥ тутар дьонум буолаллар. Ийэлээх аҕам. Мин бу 36 ааспар дылы кэлиэхпэр дылы ийэлээх аҕам аргы иһэллэрин хаһан да харахтан көрбөтөҕүм. Ээ, олох бэйэлэрин холобурдарга үөрбүттэринэн, холобурдарынан олохторун тухары үлэлээн таххыы дьоннор хара көлөһүннэрин үллүү дьоннор хайдаан да иһин барытын барытын киһилии барытын сөпкө оҥорор дьоннор. Мин төрөппүттэрбинэн киэҥ туттабын, ол иһин төрөппүттэрбин ааттарын хаһан да түһэн биэрэр вариант суох. Хайдах даҕаны ол дьиэбэр тиийэн хайдах итирик аһаан табахтаах табыллыбаппын. Онтон бу спорт эйгэтигэр кумирдааххын да бээн. Олор эн боксер буллаан дии. Оннуттан боксаны баар кэтэн көрөрүн булай. Оны кими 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 холобур оҥостоҕун? Мин ото сенен бу биһил атар бутаана үдүнэн турар Майк Тайсон булар да. Ол кынан баран мин кумирбын Мухаммед Али диэн. Кини тоҕо диэххэ кини киһи быһыытынан, киһи быһыытынан аҥардас спортсмен буолбатах. Киһи быһыытынан кини ылынар уонна оҥорор дьыалаларынан, дьоҥҥо чугаһынан, куттамытынан кини холобур атын ити Тайсонтан туохтаар убай булар кинилэргэ. Тайсонын диэн холобур бу боксатынан ылан көрдөххө рингэ иһигэр кини үчүгэй боксер, олор күүстээх боксер. Рингэ таһыгар таҕастаҕына отон вопростардан ааларбыта кини дьахтар кырбыыр там хаасаахтар кырбыыр. Бэрээдэгэ кэһэр. Бэрээдэгэ кэһэр. Оннук киһини мен холобур боксер быһыытынан техникатын быһыытынан үчүгэй. Киһи быһыытынан Мухаммед Алига тиийбэт. Оннук буолла. Сөп. Сөп. Оннуттан эн бэлиэтии көрбүтүм буолуо кэлиҥҥи сылга дии бу холобура эдэр ыччакка бу табахтыыр, арыгылыыр хайдах эрэ туох буолла дии улахан буруйу киһи курдук буолла дии билигин холобура бары урут өйдүүрүм тоҕо сылларга дии араас буолла этэргэ тута сылдьан диэбит дии норма жизни курдук этэ онтон билигин буллаҕына холобура ити кроссфит ити фитнес ити скандинавскай хаамыы сүүрүү хайдах эрэ модаҕа киирэн эрэр дии ким дьарыктанар ким үчүгэй маннык быһыылаах таһаалаах ол дьэ билигин холобура туохха сылдьар буолар ити сүддүөр сылдьар онтон буланы итини эн хайдах өссө халгыы хайыннарыахпытын сөбүт хайдах көмөлөһүөхпүтүн сөбүт инник эдэр ыччат инне холобура өссө сайдарыгар өссө салгыы дьарыктанарыгар билигин политика бир таарылла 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 аллыбыт манна улана холобур государство ролулаатыхтаах туох чаһагар массовый спорт массовый спорт он на доступность бу спортивных секций олох чэпчэки буолтаах босхо тэҥэ буолтаах эн холобур мин бу манна куоракка улаатарым хаҕана биһиги кыһынын дворовой турнир по хоккею диэн баар этэ. Дьэ, онно ким хайдах хаҥкылааҕынан, ким хайдах клюшкалааҕынан куораты биир гына птицефабрикалар, мархалар, дьэ бары мунньуста-мунньуста хоккей киисэбит. Саабыа. Оннук же курдук футбол баар, золотой мяч диэн. Эмиэ дворовой командалар кинилэри. Ини барытын хайнарыахха наада. Ини барытын хайнарыам диэн мин бигэ санаалаахпын. Ону таһынан Бу бүгүҥҥү рынок үйэтигэр хэптэ халор секциян 5-6 тыһыынча буолан хэп. Ыал барыта саан уйуммат ону. Оннук буоллай. Ону холобур итиннэ биһиги эдэр кыра оҕолорго спорт барыларыгар доступный буолтаахтын. Бу туох да туох буолуо баҕалаах буолун дьарыктанар буолтааххын. Туох да хааччах ох буолтаах. Туох да хааччах ох буолтаах эбэтэр ол хааччах баар буоллаҕына, то урбаанньыт өмү үлэлэнэн олла. Ол хааччах баар буоллаҕына государствотан субсидияланыахтаах. Инник эрэ гыннахпытына биһиги спорду холобур өйүүбүт. Ону таһынан буллаана биһи бу Куорат тугун аутыйда би чэ хааланна политика. Бу хайын булланы биһиги 15 округпут онно пригородтарбытыгар барытыгар итүүшө бай воркаут площадка тутуохпут. Ити олор туохха барды мен туохха ачарбын сөбүлүүбүн. Крупская уонна 202-га турниктар бааллар ди. Хайын итини турниктарга мен олох хатаан ааспаппын, айаннаан аастаппын тохтоон Хим бир. Нельзя вот так вот пройти мимо турника просто так. Кэлэн хим биттардан аахаххын наада, ону мин көрөбүнэ хылтан хылай дьон хынжар элбээн иһэр. Оннук ээ. Кынан баран удобная локация, удобная бар хир аҕыйах баай. Дьэ мен холор бэйэм турнига снарки болон бастан туран туруорсуутум. Бу хайын 15 инник өссө бит тутукпут куоракка. Хас тигин? 15. 15 15. 15 15 инник же таһымнааҕы тутуохпут. Холур дьон хаты хаамын тиэрин курдукпун. Оччоно дьон тардынара хайыра маннык ити таһыгар холур үчүгэй бай туох үскүрдү бэйэтэ дьон эргэ дьэрилэ. Дьэ да сэргэх кэпсэтии буолан эрэр. Дьэ биирибит аҥаара бүтэн хаалбыт эбит. Билигин булан өссө 2 мүнүүтэ тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Оннуттан ыйытыылары ылыахпыт. Ханна да аратыман. Тайм-аут. Спорду кытта тэҥҥэ хардыыла. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү радионан истээччилэр уонна күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр эһиги тайм-аут спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Дьокуускай куорат мэрин эбэһинэһин толорооччу Евгений Николаевич Григорьев ыалдьыттыы олорор. Биһиэхэ тутта икки ыйытыы киирдэ, истиэхэйин. Алло. Алло, дорооболоро. Дорообо, хантан эрийдин? Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович. Ыйытыыгын. Это ыйытыым диэн ити куоракка биһичэ биирдэ эмэтэ киирэр дьоммут сөп. Инньэ гынан буллаҕына ити аспаальбыт суол барыта аспаалланан үчүгэй баай буолбутугар бу эти Сарданов Сентьева уонна бу кини Евгенийгэ махталбытын тиэрдэбит. Холобура би Сайсаарга урук тимирэ-тимирэ барарбыт саҕана дьаабы да буолла дии. Билигин буолла барыта аспаал үспэлээрдэн тиийэбит дии. Инньэ гынан итинник үлэлэригэр кини дьэ аны билигин мэр буоллаҕына мэр буолар да буолар буоллаа дии. Онно буоллаҕына салгыы туох үлэни ыытыаҕай диэммит уонна ити үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп, өссө биир ыйытыыны ылыахха ол кэнниттэн ыйытыыларга эппиэттиэхпит. Алло. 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 Дорообо. Фото мин барбыт. А, бар, дорообо. Оны ити биһиги Кимгини? Ким бастаан ааккын билиһиннэр? Бу ото мен А, Яков Сипсеп. Ити хите этен кибихимere республиканскай центр диэн манна волейбол центры диэн тэриллиэн наада. Бу волейбол нөҥүө этэргэ массовай спортка дьон сүрдээх тэлиэтилэр. Инбэлииттэр даҕаны, оҕолор да, кыралар даҕаны. Итиннэ эһиги болҕомтоҕутун уруохтар диэн баҕалаахпын. Сөп. Дьэ, ыйытыылар икки ыйытыы киирдэ. Афанасьев Егор Егорович ыйытта. Дьэ, оттон туох диэтэ дии? Бу Дьокуускай куоракка спорду сайыннарыыга туох көрүүлээххиний диэн ыйыттылар. Дьэ, иһин биир политикаҕа киирэн алдыбыт. Махтал Егор Егорович үлэбитин үрдүктүк сыаналаабыккар. Мен бу бүтэһик икки хайын куоракка тутуу холл тутуутун отопсен тутууну көрөн олорбутум. Онна бу биһи куораппыт хайдара бүгүн национальный проект баарын көмөтүнэн билигин дойду үрдүнэн барытынан бара турар үтүлэк күүскэ ол быһыгар куораппыт эмиэ. Дьэ биһи бу куораппытыгар икки сыл тухары уопсай 4 километр кэлэн оҥордут, ол 5 километр километр. Бу хайын өссө 4 километр оҥороппут 4 саҥар Инньэ гынан куораппыт өссө үчүгэй буолуо. Уопсайынан биһи 200 таха километр хуол оҥороппут бу национальный проект буола турар кэмигэр. Инньэ гынан хуолбут өссө үчүгэй буолуоҕа. Инньэ гынан бу куорат олохтоохторо олохторо чэпчиэ диэн эрэнэбин үчүгэй буолуо диэн. Бу туран аны быыбарга кыайар ду кыайбат ону дьэ бу куорат олохтоохтор быһаарыахтара. Тыҥааһыннаах киирсии хүрбэҕэс хүрбэҕсис мартка биллиэ ким кыайбыта. Тон мин кыттабын. Миигин өйүүр дьон дьон өйүө эрэбил эрэнэн куоласта диэн итэҕэйэбин уонна биһи куораппата хэнэрем диэн бэйэм эрэнэрэбин. Өссө биир ыйытыы киирбитэ Яков Сипсев ыйыппыта дии. волейбол центра арыллыа дуо диэбиттэрэ дии Дьокуускайга туспа волейболга эрэ. Туспа волейбол. Маны туохайыхына да бу спорт өттө холобур биһи дюсшаладаахпыт куорат алта дюсшалаахпыт онно антаһанан болан ол атын спорт объекттар уже туох республика кинер. Эти эн эпикер хорудуга мен министерство спорта хоҕолорун хорудурум сыһа болар. Бирге алтыһан муньахтаан уопсай булсан баран бидде эпитир катапыт. Ол кынан баран, ол кынан баран таһаджа хайынын волейбол дуу меселери биһи корот бэбит оҥороппут. Таһаджан То бу хаамай массабай көрүҥ диэн бу биллэр хахаһэригэрди онон буллаана том спорт министерствотын кытта хаддара биир тылы булангыт баһарыххат дии. Арынабит. Онтон өссө ыйытыылар ылабыт. Алло. Алло. Алло, дорооболорун. Алло, дорооболорун. Хантан эрийдин? Ким диэн буолаҕыный? Бу Николай Николаевич мен Дьокуускай куоратта. Манна бу туох диэн бу Евгений Николаевичтан ыйытаар гынабын бу. Ат сүүрүүтүн сөбүлээччилэр, ат сүүрүүтүн тренердэрэ туох фанаттара бу Айсен Сергеевичка сурук киирбитэ. Туох диэн көрдөһүүлээх холобур бу Үс Хатыҥ ипподромун сахалартан бастакы заслуженный тренербит аатын иҥэрэргэ диэн Свиновоев Иннокентий Савичка тыыннааҕап кини. Онно буоллаҕына бу мэрияҕа сурук тиийбитигэр буоллаҕына отказ диэн кэлбитэ. Холобур бу тугунан хатаан бэриллибэт диэн бу туох решение Якутской городской думы диэн. А то когда как бу ким 16 сыллаахха Кермясов Валерий Петрович аата иҥэриллибитэ. Эһээп уонна бу соторутааҕыта Платонов Юрий Егорович аатын иҥэрбиттэрэ. Итини хайдах диэн буолар Олор бу саха киһитэ иһин биир бу ат-ат уонна саха норуота диэн олох тэҥҥэ буолар сылдьаллар. Он дьөһөгөй диэн иһин биир ханна ырыа буоллун туох буолун барыта. Онтон бу баар суох киһибитигэр холобур кини аатын үөбүттэр иһин биир ыһыахпыт туга иһин биир ат дьүөгэ тула буолар. Онно хандар Сөп. Махтал өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. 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 Аха, уурам испиттэр. Аха, дьэ, дьэ миэхэ бу бу эфир иннинэ эмиэ олус элбэх киһи эрийбитэ, өссө манна кэлэ сылдьыбыттара, сурук аҕалбыттара дьэ. Онно бу тыыннаахап, бу ат сүрдүүтүн Коркина диэн ат атахпына хыспатын булу. Саха саха сиригэр бастакы боруода аттары аҕалбыт бу Мэҥэ Хаҥалас Чурапчы Чурапчы Мырылаттан сылдьаллар. Чурапчы Мырылата уонна Томпо үтүөлээх бочуоттаах олохтооҕо дьэ тыыннааха быйыл 95 сааһын туолар. Ону кини аатын дьэ үс хатыҥҥа иҥэрэбит диэн сурук биэрбиттэр. Ол ону дьэ быһа саарыналар. Барсов, мин бу холор ити инник вопрос баарын бу хаҥа иһиттим. Эрэннэрэбин бигэ диэн мин ити вопроска киириэм. Онна мин көрөбүнэн ол Гордума баһарады була Гордума биһи бэлэмнэн таһарытааппыт. Сессионный вопрос кудук ирытан бэлэмнэн мин ана бар тохта куһаан болуһу аттан аттыхана диэн бэйэм бу билин олорорун туссанам. Бу учанна бу Дьокуускайга үс хатыҥа бар ипподром аатын бу дьэ бу хаамай чулуу тренергэ оннуттан бу саха атын спордугун бу сайыннарыга сүҥкэн кылаатын киллэрбит дьэ бу тыыннаах хапка дьэ бу хаамай улахан ат үрдүүбүт онно болар бат тустууга билигин хаамай улахан күрэхтиибит коркин күрэхтиит ол ол курдук эмиэ иҥириэххэ сөп булай дьэ онон уоскуйбуттара буолуо дьаһаныбын наһаа элбэх киһи олох туох бар норуот барыта көрдөһөр эбит ээ хурук по хуруйбуттар онон буоллаана билин уоскуйбуттара оны үөрбүттэрэ буолуо диэн эрэнэбит оннуттан халгы ыйытыылары ылабыт алло Алло, алло. Алло, дорабалары хантан эрийдигитий? Алло. Алло, дора. Дьокуускайтан бу эрийэбин Татьяна Николаевна диэн. Дьокуускайтан Татьяна Николаевна Сөп, ыйытыыгын? Дорооболорун. Туох мин боппуруоһум 17 квартал дьиэлэрин тоҕо бүтүннүүтүн олох поголовно бүтүннүүтүн аварийнай дьиэҕэ ылбаттарый? 66 сыллаах дьиэни аварийнайга ылбаттар. Тоҕо оннук гыналларый? 17 кварталы бүтүннүүтүн көтүрэн баран 202 курдук оҥоруохха наада. Биир боппуруоһум. Биир биир боппуруоһум буллаҕына, бу Евгений Николаевич туох Единый Россия эбит, ону кини Единая Россия линиятынан барар дуу или бэйэтэ социальнай тугун өрө тутар дуу? Сөп, махтал. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, Уйбаан Турантаев. Кэтэспитим ээ, дьэ. Уйбаан Лаврентьевич, тоҕо бүттэй диэмин анарҕаабытым. Тыыннаахап боппуруоһун көтөхпүттэрэ саамай сөптөөх. Ити боппуруоһун уонна сылларга манна биһи радионан ити капитана тахсыбытыгар диэн элбэхтик көтөҕүллүбүт боппуруос этэ. Оны ити Силипсиэп академия киэнэйин барыта ылынан ипподромҥа аатын биэрэргэ бэрт кыра мэһэйдэр эрэ бааллар диэбиттэрэ. Ылыныахха сөптөөҕүн курдук ити туһунан балай да эппиттэрэ, ити кыаллар боппуруос диэбиттэрэ. Иккиһинэн, дьэ бу уолу Евгений Николаевы сөбүлүү иһиттим. Хата аҕаа диэн боппуруостан саҕалаабытыгар ханнык да тойон аҕаа диэбэт да, бары паапа диэйдэллэр. Онон бу аҕаа диэбитигэр ханнык бары киһи маннык тойону убаастыахтарын сөп. Оны буолаары буолан дириҥник убаастыахтарын сөп. Уу аҕалыы төрүт үчүгэйдик билэр уол эбит. Бу саха тыллаахтар тыл политикатыгар сөп түбэһиннэрэн таһаарбыттарыгар бу уолу бу мэрияда турбутун үрдүнэн таһаарбыттарыгар киһи махтаныан эрэ сөптөөх. Үсүһүнэн, Мин саныахпар Дьокуускай куоракка стадионнары аһыахха наада. Сайыҥҥы өттүгэр. Сайын стадионнарбыт бары сабыылаах тураллар. Бары күлүүстээх тураллар. Хоруттан кэлэр ырыаһыттар, араана күрэхтэһиилэр иһин буолалларын тоҕо эрэ ити харгыстана сайыҥҥы өттүгэр туохтар стадионна төрүтүллээбэттэр. Үсү төрдүһүнэ. Мин саныахпынан дьону мунньар гына, дьон санаатын күүһүрдэр гына хоккейы уонна футболу тэнитиэххэ наада. Урут биһи кыраайдан хоккейдан, футболлаан хаамай дети икки көрүҥҥэ үчүгэй буолар этэ. Энне ханаа хайдай, Евгений Николаевич? Хаама хэпкэдэн. Дэрэ петтеххэ. Бастаан балана бу 17 кварталы дьэ 202 курдук элитный район орорханады. Татьяна Николаевна итидер хоруйдум. Татьяна Николаевна хаама хэпкэтэҕин мен бу мэрия кэлэн икки жыл үллэхпиттен 12 кварталы букатын барытын аварийнай ылыахха диэн тэрээһини Сардана Владимировна хаалааппыт. Биһиги 2019 уонна 2020 сыл иһигэр 17 квартал дьиэтиттэр 165 дьиэ барана 166 олортон буллана хомойуох иһин 15 эрэ программа киирэн турар билиҥҥи сылга 17 сылга дылы аварийнай буолбуттар. Билин биһиги бу икки сыл тухары сүүстэн тахха дьиэни аварийнай гынныбыт. Ити тыҥааһыннаах үлэ бара турар. Онно биһи үлэлиибитер дьонтон хаччылбаппыт. Били аварийный дьиэ оҥорорго эрэн бэйэн отчуот оҥоруохтааххын. Техническое состояние туһунан онно ону хайаан комиссияны аһаҕын. Сөп, Евгений Николаевич, биһиги өссө биир тохтобулга барар кэммит кэллэ. Ол кэнниттэн дьэ биэриибит төрдүс чааһа. Саҕаланыыга ханна да ыраатымман, онуттан ыйытыыларгытын салгыы биэрин, онон бу хаалбыт ыйытыыларга биһиги кыра тохтобул кэннэ эппиэттиэхпит. Ханна да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэллэр Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн биһиги ыалдьыппытыгар ыйытыыгытын биэриэххитин сөп, ханаҕатын этиэххитин сөп. Саната тэбин бүгүн биһиги студиябытыгар Дьокуускай куорат мэрин эбээһинэһин толорооччу Евгений Николаевич Григорьев ыалдьыттыы олорор. Дьэ, бу иннинэ биһиги дьэ элбэх киһини уоскуппуппут, ол курдук дьэ саха норуота барыта дьэ Иннокентий Савич Свинобоев Тыыннаахап бу улуу киһибит, улуу тренербыт, ат спордугар сүҥкэн кылаатын киллэрбит Иннокентий Савич аатын иҥэрэргэ туруорса сылдьаллар. Бу үс хатыҥҥа бар ипподромҥа, онуттан бу Евгений Николаевич аһаҕас эфиргэ эттэ дии, быһаарыахпыт диэн. Онон былааны сүрдээҕин уоскуйбут булуохтаахтар, үөрбүт булуохтаахтар. Онон салгыы отон хайдах ити вопрос сайдан иһэрин биһиги эмиэттэн эһиэхэ сырдатыахпыт. Аха, сөп. Отон салгыы биһиэхэ Иван Лаврентьевич ыйыппыта, дьэ сайын стадионнарбытын аһыахха наада, хоккей, футбол, дьэ сайын ырыахха наада диэн. Аха. Тобу оонньуур сирдэрин. Хөптөөх ыйытыы Иван Лаврентьевичтин өпсөһөбүн. Мен хасса да айы хүрэ бөһөблүбүн хайынын. Онтон билигин ылан көрдөххө хасса да алтаттан стадион арылаллар. Бу хүрбэ хыллаахха коронавирустан тохтууртуут ырытылар онтон уопсай балаһыанньа быһыытынан стадионнарын дьоҥҥо хүрүүгэ арыллыахтаахтар. Осайынан күн тухары баратарылла арылылаах хабыллаах туран ол хас биирдии стадион дьаһалтата бэйэтэ баарынтаах. Осай кинилэр бу куорат стадионнара Минспорт тэрилтэлэрэ. Ону осы министерство быһыытынан иһинэн инник ыйаахылыннахтарына мин үөрэр ханыам этэ бэйэм холор күнүһүн да баран хүрүөм этэ. Сөп. Аха, уонна бу хоккей, футбол, футбол онньуур сирдэри. Ити олох хаама хөпкэти мен манна этерим курдук олор оҕо сылдьан биһиги ити бар онньуур этибит. Манна куоракка бу тоҕуһун сыллар хаалынарыгар золотая клюшка, золотой мяч диэн куорат куорат оҕолорун барытын түмэр күрэхтии буолта. Инниги инниги мэрия оҥоруо диэн эрэнэрэбин. Наһаа үчүгэй. Биһиэнэ спортивнай биэрии. Оны ыйытыыларбыт эмиэ спортка сыһыаннаах буолаллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онон баһаалыста тутуһаргытыгар ыҥырабыт. Сөп. Өссө ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло. Алло, дороба. А, ыйыт хантан эрийдин? Дорабаларон. Уус Алдан. Э, Сандаман. Сандаман дьаакылара. Я сахабы иитиллиэ. Уонна эдэр элбэх оҕолоох. Бу эппиэтинэстээх үлэҕэ үлэлиир саха уолун Евгений Николаевы эпииргэ таххыбыккынан сөптөөхтүк таһаардын. Я молодец. Бу манан бүппэккэ өссө Евгений Николаевич таххаргар баҕарабын. Бу спорт бэтэрээнэ биэс оҕолоох ийэ эн ийэн аҕаҥ саастыыта киһи киирдин. Дьэ, кырдьык, билигин дьэ быыбарга сүрдээх кытаанах киирсии буолуо. Илин эҥэртэн маннык өйдөөх-санаалаах ыччат тура илигэ. Мин оҕолорум бары итиннэ пропискалаахтар. Онон өрө турарбыт буолуо илин эҥэрдэр. Уонна кийииттэр чурапчылар. Сөп. Итинниги этэбин. Уонна боппуруоһум дьэ интэриэһинэй политика буолан эрэр. Бу кытайдарбыт, хара омуктарбыт хара баһаам буоллулар. Араас мечеть буолла. Кыргыттарбыт ойо оҥостоллор, туһаналлар даҕаны. Итиннэ хайда үлэ барарынан барыа этэ диэн, хайдах аҕылыаххыный диэн. Уонна мен кэрэ аҥарым Амма көрөрө киһи кэрэ аҥарыттан толуктаах. Үс оҕолоохпун диэтэ. Кыыс оҕо аҕатынан иитиллэр, уол оҕо ийэтинэн. Арай эн кэргэним, мин кэргэним курдук ити буоксаҕа тустуга оҕолоргун уһуйумаар диэн тыл гыналлар. Дьэ оччоҕо хайдах буоллаҕыный? Эбэтэр мин курдук эт-сиин, өй-санаа өттүнэн бараҕын дуу диэн. Дьэ уонна ситиһиилэри кыра сыыс тыллардааххын, ону көрүстэххэ сүбэлээн-амалаан бэриллиэ, сандаман. Сөп, өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. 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 Дорообо. Ким, ким эрийдэй, хантан эрийдин? Бу Хаҥаластан Бииктэр Федоров диэммин. Аа, Хаҥаластан, аһа. Ыйытыгын. Ыйытыгын. Дорооборум. Аха, ыйытыгын истэбит. Хаҥаластан Виктор Федоров диэммин. Истэ олоробут. Мин Николай Бескиновка баҕа санаабын этээрин гынаммын бу моментан туһанаммын. Радио директоры буолан быһыытынан бу Баһылай Пасеевская радиоҕа кыйбаты спорт сонуннара диэн передачаны кэпсиир дии спорт туһунан. Бу кэпсииллэрэ буолана тоҕо эрэ легкай атлетиканы олох актыбаттар. Бу турутаата ДБПО күрэхтэһиитэ буолбута, онно бу Саха сирин легкай атлеттэрин добоччу ситиилээхтик кыттыбыттара. Ол гынан баран олох ити туһунан кэпсээбэттэр. Сөп, өйдөөтүм, маны хайаатар даҕаны тиэрдиэҕим. Уонна Василий Федоровичка маннык сырдат диэммин этиэҕим диэммин эрэнэрэбин. Онуттан салгыы даҕаны бу чэпчэки атлетиканы биһиги кэпсии туруохпут. Онуттан биһиэхэ миэнник этэн иһин, холобура биһиэнэ булана туох быһыгар күн күннээҕи туохтары барытын сырдата сатыыбыт буоллаҕа дии. Онуттан ханнара умнар түгэн түгэн баар буоллаҕына биһиэхэ хайатар даҕаны этэн иһин. Дьэ биһиги эмиэ ылынаммыт, миэрэ ылыахпыт. Сөп махтал. Уоннаттан туох диэтэ дии оҕолоргун дьэ спортка биир ханалааххын дуо? Тоҕусенын бу этиэминнэ мен бу икки убайдар эппиттерин тылларыгар махтанабын. Хылаас өйөбүл тылгыр эппиккитер үрдээх киһи санаатын көтөҕөр. Хөптөөх хуолунан баран иһэбин диэн миэхэ ытык хаастаах дьон эттэҕинэ мин хаһан баарар ону астынааныбын. Мактанабын лаастылгы дейин. Оҕолорум чааһыгар буллаан этер буллахына мен маны деп марон. Мин кэргэним миигин көрөн туран бу сыыһа иитэҕин уолгун манны биэриэххэ диэн хайы хуоҕа кини миигин уолгун бэйэн кудук диэн таһар диэ. Инньэ гынан мин холор уолбун бэйэтин көрүөҕүм кини хайдах туохха тардыһарын дьэ онно быһаарыахпыт оччоҕуна. Холобур миигин аҕам иитэн таһаарарыгар маннык диэбитэ. Эн бу бастатан туран үөрэх хотун тутус диэбитэ. Мин бастаан оскуола киирэн, хэттис оскуола киирэн манна куоракка. Ол кэннэ Николай Константинович Черяев оскуолатыгар Егынга үөрэнэбин. Онно Олег Марковтын үөрэнэбит. Олег Марков биир балыс. Оннук аха. Онно гынан үчүгэй бадык хахалы тыыммытын өтө оскуола уралар биһиэхэ. Бастакы класстан бэһис класска үөрэнэн ол кэннэ улаана республикатааҕы колледжка тиийэбин Уйбаан Иванович Шамаевка. Дьэ онно биһи физиканы, математиканы чокуйан үөрэтэбит. Дьэ онно ол үөрэнэ сылдьан мин боксаны кытта алтыһабын. Онно аҕам миэхэ этэн турардаах кини дьэ бу үөрэх холун тутус диир бастаан үөрэҕэ өрө тут онно бириэмэн быыс буллун дааны дьартынан иһиэхтээххин диэн. Оннук курдук бу билигин олорон кэллим. Бастаан үөрэх онтон үлэ Оттон быыс бирэбэлэним да спордун яртынан. Мен холор спордунан билигин дьон этерин кудук для себя дилер да. То студеннер кэммэр мен күрэхтэһэн хаалбытым. Онон билигин болланы спорду мен холор олоҕум аргыһа. Истэргэ наһаа үчүгэй. Оннуттан бу WhatsApp-ынан ыыталлар туох диэн холобура бу былырыын өр тохтобул кэннэ дыгын онньуулара дии буолбуттара ахсынньы ыйга төһө даҕаны көрөөччүтэ суох ытыллыбытын үрдүнэн бу телевизорынан радионан көрөммүт олус дуоһуйбуппут астыммыппыт диэн дии ону аҕыйах сыллааҕыта бу бу дьон биһирэбин биһирэбилин ылбыт дыгын онньуулара туспа мана түһүлгэлээх буолуохтаахтар диэн вопрос турбута диэбиттэр ол булааны вопрос ханна тиийдэ диэбит Холобура туспа холобура билигин кыдьык туох диэ дыгын онньуутун ханна ыытабыт диэн вопрос турар диэ. Ханна эрэ концерт концерттиир иһиргэ ханна эрэ триумфка дуу ханна да онтон бу анал бу төрүт онньууларбыт хаамай убаастанар көрүн бу күрэхтэһиибит анал ыытыллар сирдээх буолуон сөп дуо диэн ыйыталлар. Буолар. Буолуон сөп диэн Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич ыһыахха 2019 сыллаах ыһыах түмүгэр этэн турар биһиэхэ туох турар турар манан оҥоруохтааххыт диэн туохпут баар. Биһиги үс хатыҥҥа туспа дыгын оонньууларын тугун оҥоруохтаахпыт стадионун. Туспа дыгын оонньуулары. Ол эрэ күрэхтэһии ыытыллар. Ол эрэ күрэхтэһии биһиги билигин ол чааһыгар проектнай үлэлэри оҥорон хаалаатыбыт. Хаалаатыгыт диэн. Бу билин чинчиитин хаалаан эрэбит. Онно ааска Егор Филипповтын көрсөрүттүм. Иннокентитин Макаровтын көрсөрүттүм. Егор Филипповка көрсөөт таһаразы ыйыппытым эн бу үлэҕэ кыттыаххын сөптө диэн. Олор кинилэр эттеринэн хааннарынан күрэхтэһиинэн аһарбыт дьоннор дьэ билэллэр бу. Хайдах кини ити стадион быһыыта таһаата, сүүрэр хирэ, таас таһар хирдэрэ хайдах буолуохтааҕын бин итиннэ ити стадион проегын оҥорон киирээһинигэр ити дьэ Хэтте төгүллээх кыайыылаахпыт Белорусскай, алта төгүллээх Дьяконов, үс төгүллээх Макаров, түөрт төгүллээх Пилиппов. Эти дэгиттэр күүстээх уолаттарбытын барыларын ыҥырыам. Бары түмэн түмэн кинилэртэн уопсай хана курдук хайаан баран дьоҥоруохпут. Наһаа үчүгэй эбит дии. Холобура итинник тутулуннаҕына кырдьык элбэх киһи махтаныа этэ. Оннуттан Кырдьык бу саха эрин үрдүнэн биир саамай дьон кэтэһэр күрэхтэһиитэ. Хаамай. Ди, хаамай. Өбүгэлэрбит өбүгэлэрбит хаҕыттан, элли эһэбит хаҕыттан илдьэ кэлбит күрэхтэһиибит буолла. Хаханы хаха дэтэр күрэхтэһиибит. Оннук буоллаҕа дии. Ол тутулунаана кырдьык дьон боҕо үөрүө этэ, онно астына-астына онно барыахтара этэ. Билигин буоллаана этэргэ дылы ханна буоларын дэ билбэккэ дии. Холор онно кэнсиэр буола турар манна буола. Онтон билигин биллэхтэринэ анал түһүлгэ баар буоллаҕына онно тиийиэхтэрэ Анал түһүлгэ, анал түһүлгэ кинилэр онно ыһыы хары күн буолбакка туспа бэйэлэрэ кыра күрэхтэһии кыра дьарык курдук оҥороллорун да курдук гына мин көрөбүнэн холобур бу ити кроссфит дигин дии билигин кроссфит Америкаҕа уже тугунан дьон дьартынарынан ахсаанынан улахан таһымга таҕыста оннук же курдук ити биһиги дыгын оонньууларбыт биһиэхэ хахамугар көрөөһүҥҥэ эрэ буолбатах, дьон тардыллан бэйэтэ дьартынарыгар улаатыан наада. Холобур, төһөнөн элбэх киһи спордунан дьартынар, оччонон спорт Норукка туһалаах булар. Бу ыйыттылар дии, ити биир убай этте дии. Холобур, хайдах курдук норуоппут күүһүрэрэ наада диэн. Норуот күүһүрүүтэ эр дьон күүһүрүөн наада. Биһиги бары бииргэ алтыһан, биир хутурук курдук хөптөөх хуолунан бардахпытына, биһиги кыргыттарбыт атын кимиэхэ да ойохтохтара да хуа, онно холобур олохпут да дьааһыланан барыта хөптөөхтүк барыа. Билигин холобур эн тонул чахчытынан көтөхүнэ аһыы сииһи дьэр киһи туох туһана аҕалыай. Оннук оннук буллай. Евгений Николаевич, наһаа үчүгэй өйдөөх аналаах киһи эбиккин. Холобура, атын харахпынан көрдүм, көрөөччүлэр, истээччилэр оннук санаалаахтара булуо. Оннуттан кыдык даҕаны бириэмэбит бүтэрэ бу тиийэн кэллэ. Хэп интэриэһинэй кэпсэтии буоллаан оннук буолар. Онон эттилэр ди манна өссө даҕаны биһиги студиябытыгар кэлэрэ буоллар диэтилэр. Онон эйигин туоххан гырабыт? Радиоҕа биһиэхэ бастакы ыалдьыт диэн биир илээхпит. Онно кэлэрим буоллар, оннуттан араас темаларга кэпсэтэрим буоллар, аһаҕас эфиргэ наһаа да үчүгэй буолуо. Үөрэ көтө кэлиям, ыҥырарын. Евгений Николаевич, эйиэхэттэн кэлбиккэр махтанабыт. Оннуттан эйиэхэ өрүү кыйыны хотуну буҕарабыт. Наар дьэ, дьэ кыйылаах хотуулаах арыт. Эфиргэ таххыбыт хакам дьонор барыларгар кытаанах доруобуйаны, спорду кытталтыһын, өйөбүл тылгыт иһин махтал. Дьэ, хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэрине көтүтүмэн, аныскы эфирге мен манны курдук интэриэһинэй ыалдьыттар буолуохтара. Аныскы эфирге дылы!